Ah ah, Kojo, open this door now. Person just dey knock anyhow, just dey inside. I dey come o. Omo, see as everywhere dey smell food food. Guy, abeg go inside go bring food make we chop. Kai, oh boy, my leg better o. My guy, omo, see, I swear, my guy, if I tell you say no food for this house at all, at all, you no go believe. Even go, na we just dey the last one. And that one gone sef, e no go even belle full one person. Na even dash dem dash us that one. Ah, no food ah. But ah, I dey come, abeg, I dey come. Come on! If you try am, I go squeeze life out of your body. Guy, wetin be this now? I think say you go inside go bring food come. No worry, jare, my bro. Na dustbin, I bin wan go dispose am, I just go throway am. Since you no get anything wey person go chop for this house, make I dey go, jare. Ah, okay na. No wahala, but abeg, no reason am here, no reason am, abeg. I swear. Even gan, na garri I dey even dey reason say person go just use take lap take hold once, you no understand. Even that garri gan, I never even know how e wan take come. But based on belief, you understand. A few moments later. You don laugh finish, you just wan dey run go. No now, press that red button to subscribe. Yes, yes, that red button, press am to subscribe. Now, yeah, press that bell. That school bell, press am, press am to dey get our notification so that you go dey among the first person to dey see our skits. Ehen, ehen, now if you dey go, thank you, thank you. Aloya.